Tirfra hastewa kaisa belaikino sini jak mung belaikino mung hayakeba belaikino serungjak thai hayakeba aji mung lama kotor phuaroi tongo obahikino kuchung mangpili kasai phaikya jompujolo RD block by khobjak tui mairang kami takuk budilal rangkhal ni kuai anras lebu bebakno thalikno khoboi dal bidal kaimung obahikino lukorokno jara panda khlai tongnai rok kailai panda ni bagai leborong nangai tongkha hingki norok contact khlai di ani contact number ni bo saklai rekha obahno kaham belai kino ketui jat leborok bini thani ti kuai rok nangai tongkha ke kuai pusa ona phai manai norok contact khlai di takhuk budilal rangkhal bai obahno bini thani jaithalik paja musungnai rok sana musungnai rok abo norok contact khlai di haino noga achugui ta tongdi norok jaga tongkhangke bo haikeno kai norok aji mung lama khlai manai rang puisa tamo kok saka budilal rangkhal kamini bung tamo tui mairang para rangkhol blok ke jompujolo sub division পঞ্চায়েত ke kila barma इनके निनी थानी तो अनेक गोबांमा पतिर पद जे फल फकरा जे नुखैमानि माने ताम ताम रक कायजाखा बुकिसा सायखनानि ang to je kobang ku kai mani ke tini jora ang kai kha thalik ni joto mix thalik no ang kayo ingke prai no thalik kobang mano ang kai kha tam tamo thalik gopi ingke ang asuk bumung maya kok brok bai do je man no sedi ingke bangla thalik hino abrok kai kha kobang makhe jai thalik rok kai kha tam ingke lebu bo kai kha prai 3-4 kani sugrok kai kha lebu tam tamo jadok tong lebu elechi tongo kauji tongo asamia tongo ingke u jini oko jong u chakhuyo chamani lebu kotor ya bo jami pasta pot lebu tongo ingke angkai kha agor kai mani 3,000 kai kha phia oko oro mal kurui oko puso ya hinoi angtanai khip kha baksa aifano baksa tongkho ingke segun ba angkai kha muti 1530 angkai kha segun tabu kam kheno oko toru naithau angkha bagan bo aifano asuk hugrok to angkhaya sudu obosimin khai tongo obosimin kuai rok nungmale busrok bangna kuai to angkai kha 6000 oko 20-15 rok kabona नंगो सामनो या पिरि बारक मानि माने busuk bisi busuk khana bosor bai busuk rong khana ang to namani oko obo bagani ang oko kaisa aim khai mani 5 years plano ang aim khayo 5 years ni bisingo oko chrai rok tabu bachar chikon kho je manoi chung romani pusak bo hindi je o chamani jini